Baadiŋolu, m be jaŋ ne teŋ le, right now, kunuŋ samaa ɲiŋ, a ye tiɲaaroo miŋ ke jaŋ, jiyo dunta moolu la buŋolu kono, a ye buŋolu tiɲaa, a ye koridaalu kono tiɲaa. Niŋ ali ye a jiibee, right now, m be ali ye koridaa ɲiŋ ne kono teŋ, Basse Layout teŋ. Right now, flood ɲiŋ, a dunta le, a ye buŋ kono tiɲaa, a ye dulaa jamaalu tiɲaa jee. Right now, feŋolu taata, feŋolu tiɲaata, kayitu kummaalu bi jee, minnu ye a loŋ ko kayitoolu miŋ ye a loŋ ko i kummaayaata, wolu bee tiɲaa le ta koridaa ɲiŋ kono teŋ. Right now, m be jee Basse Layout le teŋ. Assalamu alaikum, because i ko cokoo faŋ ka diyaa wo le daa kono. Keebaa, too diimaa duŋ? Yoro Jallow. Kunuŋ samaa ɲiŋ, a ye ali toora ɲaadii le, Yoro, because ŋa a je jaŋ bee buŋolu kono bee be faariŋ jiyo la. Wallahi de, samaa ɲiŋ a ye n toora baake de. Samaa ɲiŋ naata le faŋ, nte maŋ a kalamuta, m be laariŋ ne. M be laariŋ, m be siinooriŋ. Fo n ko m batu ŋa n wuli, almost around 4 o'clock. Ok. N wulita doroŋ ko ŋa n siŋo bulata jiwo kono, ŋa tara n na bagaasolu bee be jiwolu kono. Ok. So ɲiŋ keta nii kuyaa baa ti aniŋ nii toora baa ti? No, nii toora baa, definitely. A ye n bataandi le de, because a ye n bataandi le daal, definitely. A ye n na bagaasi jamaa le tiɲaa fanaŋ. Ok, ok. Bagaasolu bee be jiwo kono. I know, n ɲaa ye wo je le, n ka n ɲaa ye wo je le. Ok. Ɲaamari ɲiŋ fanaŋ daa be wo le kono, you know, m baadiŋ, too diimaa duŋ? Nte too mu Lamin. Lamin Sawane. Lamin Sawane. Ŋa i fanaŋ na buŋ kono je le, Lamin, fo jiyo be looriŋ i la buŋ kono. A ka munta ko ɲiŋ keta i fanaŋ ye nii toora baa ti, aniŋ nii kuyaa baa. Kunuŋ suutoo samaa miŋ keta, you know, woyoo ɲiŋ dunta ali la buŋ kono, a ye tiɲaa baa le ke jee. Kunuŋ m be office to le, I was on official duties. So, m bi jee, samaa ye a fiŋ, n hakkiloo be suwo kono. M maŋ naa noo because it is an official mission. I have to perform my guard before, you know, anything. You understand? That's the development of the nation. So this is what I was on. I was there. Then early in the morning, I came back. I meet flooded in my house. It was so surprising. You know, all my documents, my particulars, everything get lost. Everything was spoiled. My clothes, boots, my underwear, everything in my house, everything have already been done to waste. Okay. No, it's crazy. Sorry for that. M baadiŋolu, komiŋ ali ye a moyi ɲaamiŋ, n niŋ Lamin fanaŋ ye interview soto, wo fanaŋ ye a yitandi komiŋ ko, a la buŋ kono, a be nuŋ guard le, a taata nuŋ kantara dulaa le janniŋ a bi naa, a ye a tara ɲiŋ samaa ye ɲiŋ tiɲaa baa ke i la koridaa kono jaŋ teŋ. Tenteŋ i be stayriŋ daamiŋ to jaŋ ne Layout ti, ali be a je kaŋ ɲaamiŋ teŋ, you know, n ka a fo ali ye wo le ɲaa, n ka a fo ali ye ɲaamiŋ kuwolu ka tara laariŋ wo le ɲaa, ali abaraka baake, ali niŋ ali baadimmaa leŋ, Sirifo Faye miŋ be ali ye Basse jaŋ Gambia Talent, nte le Bai Siri ŋa ali ye Basse saatewo kono jaŋ, ka ripootoo soto ali ye Basse kono. Ali abaraka baake, Ala lamoyi kuu ɲimmaa la, ali abaraka, fo ɲaato.